Lammet Kuru Longkam Teron karli arni Karbi Lammet Amei Dongmukak aro atum penta kachikimodun. Nilip APHLC Committee ahin pen pherangke amei kepha. Thong Nokbe English High School along special health camp kebi. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Ingdeng 13 Lammet Kuru Longkam Teron karli arni Karbi Lammet Amei Dongmukak aro atum penta kachikimodun abirta nangle. Pini Vosik niphai 29 arni Lammet Kuru Longkam Teron karli arni Karbi Lammet Amei Dongmukak aro atum pen paterpi ponsi Dongmukak ahithi along kedo Lammet Kuru Longkam Teron akumlin along mirapu milur methek kai ponsi kachikimo asai dengpon. Vosik 29 ningkan 2023 arni lake kadokave ta chinilo Lammet Kuru Longkam Teron karli arni lo. Alangli 2010 aningkan Vosik 29 arni chevoi pen lakha damlo tangte pini an abangke ningkan 13 kechok karli arni lo. Kadokave ta chinilo 1966 Therepo achiklo 27 arni henlo Karbi Lammet Amei amahang kepathek aningkan lo arni lo lapen halaso amei along pensi kechengsi Karbi Lammet Amei ameiphu keman abang lo Longkam Teron henlo. Lasi alangli keklem kedam kecho kejun amang amun kadokave anta alangli abangke Karbi alam aki pachan nang, Karbi alam met pachan nang, lapu aphan te alangli abangke apor chipipon pame, lasi alangli kachepaduk ajoine arnisi Karbi Lammet Amei amahang patheksi pini arni an abangke Karbi Lammet Amei ta pirthe athak Karbi alam ta parjapdun nang, pavirve pinra, kaike mata aku koson ma non ta padobom nang pu kematha ajoinesi non antai Karbi Lammet Amei atum kachepaduk pen ajok non anta virvedetlo. Lasi ilitum pinpur dam nangji. Pini ilitum Longkam Teron aphan kachikimo dam nangkok labangke alangli khei alammet alam chong apharman kachepaduk ajoine lo. Alangli kai angbong ilitum langdamlo tangte thekdam longji, kadokave pak 41 alu toktekang. Denarong pen Rajiv Bey report, KAT News. KSA Inglongpho asong kachari ponthuji aphan meiphu lapen kongjinbang ahoi apharman pini Vosik niphai 29 arni kilik padoponlo. Bangso kilik along KSA tiripi klembangphu bangphi, Regional Committee, Branch Committee atum pen vote jok pen kangvai padoponlo. Bangso kilik along meiphu anghoi apharman Thangsing Timung pangrumpet pen 140 avote chepalongponlo. Lapen halapu Miljeng Kro abang 249 avote chepalongsi 109 avote pen meiphu anghoi aphan chepahaipon. Sonsi kongchunbang anghoi apharman Buddha Terang, Barnabas Killing lapen George Timung atumsi chepateponlo. Bangso angbong pen Buddha Terang 120 avote longlo. Barnabas Killing pen 75 lapen 198 avote George Timung pen chepalongdunthusi 70 avote pen kongchunbang ahoi apharman chepahaipon. Karbi Students Association Central Executive Committee election mate akimi President lapen General Secretary, maiphu mate kongchung, lapen kongchungbang, alanglitum aphan pini election padolo, ilitum ingsamjin pen election board, ilitum klemrapet advisor lapen ex atum pen ilitum cherap pen lapen sosai pen ilitum mesen pen pachun ponlonglo, lapen laso angbong pensi ilitum pini kehai candidate aphan sitame neli election board chairman ahin pen declare ko, President abangke Mirjeng Kro, alangli pensi 2023 to 2025 an session aphan alangli chari ponpo. Lapen General Secretary anghoi abangke George Timung, alanglisi 2023 to 2025 an session aphan General Secretary anghoi pon pen alangli chari ponpo. Lapen pini total votes 4407 pen angbong pen 399 voters an turn out lo. Lapen alang 99% voting dolo. Lapen rejected abang seven votes do. Lapen akehai Mirjeng Kro longlo 249 votes. Lapen Thangsing Timung, President along chepatirapetlo, alangli longlo 140 votes. Lapen Mirjeng Kro 249 votes kelong abangsi alangli President aku hai ponlo. Lapen General Secretary along ke Budho Terang, alangli 120 votes long ponlo. Lapen Barnabas Killing 75 votes long ponlo. George Timung 190 votes longlo. Lasi General Secretary anghoi abangke George Timung alanglisi hai ponlo. Lasi alanglitum aphan ilitum advisor board, mate election board committee, mate ex atum aphan well, best wishes pidunlo. Alanglitum labangso Karbi Lo Charli Asong ansose apar international aphan alanglitum kam klem lo, lapen Karbi akhei kesung Karbi Anglong alanglitum arjappo, lapen kedo-an a-situation along alanglitum cherap chetun pusi alanglitum aphansi ilitum pini pen President lapen General Secretary anghoi chini oi aphan ilitum ahin pen pini alanglitum aphan election board ahin pen alanglitum aphan declare. Lake mane individual kehai kali, labangso kali ke, lake members atum kamatha kehai kali, ako nelitum ke hem isi, mane political party ason, lasi nelitum ke kaiketa hem isi, ila ko klem dam rapet, dan si la rat akanghon, lapen members akanghon, itu mane alanglitum choro. Acha, nangli 25 years selo ke si, plus, election kami ya, kami kehai, president kehai, pini ngalo pass. Lasi laso feelings apa nangli koson lo express lo? Batai hini election thurdun lo rembong lo. Ya, ta pini mane third year lo, labang pini mane chunchen lo. Labangso kechun along abangke case lo, klem rapet dam rapet atum. Aning nang kethe, nang kedo ajok asonsi neli abang damji. Athema ala lason dai po, labang asau damdap po nangnak ason lo. Si ajali puno members atum kanghon ajoine. Ini kan, obviously, but la hailo pu pensi kangsamri pu abang chokchedeji apot non pini polling ta dolo, counting dolo, lasi counting dolo, pen non penap pen masi mena asai kecheklem abang ke pangcheng, pangcheng. Klem pangcheng si nangji alam kan, as a student organization, as a student organization, student organization pulote lo kacharli ahin anak. Halabangso kosonsi kangthur ponji ma Karbi Anglong along. Athema non jasemet pen ke Karbi Anglong along educational environment abang ke angthek theklongledet. Lasi first priority will be la education department, kangthurji aphan along kadokave along kecherapdunji lapen longri lapen khei aphan abangke kating nini pini abangke dolo lapen jasemet pen Karbi atum akemang Hemprek, Hemprek kachesong abangke puthot nelitum revive ponji aphansi bor-i. Nanti neli KSA members, sub branch, unit, lapen branches, president, secretary, lapen regional, lapen central committee as a whole aphan sitame neli ning angklong pajirlo alanglitum neliphan aning achethe pen je he will do something for us, for the Karbi community pu je aning achethe pen, neliphan aning achethe pen, dehan pini lason deng nangpahai apot, general secretary nangpamatha apot alanglitum aphan neli pen ning angklong pajirlo. Non nangli kechengsi akam, keklang kangtung pulo, nangli akam. Neli aphrangsi, neli especially, ne methang mate ne student apot, neli especially students ahin abang si academic ahin abang focus ingtung. Laso academic ahin abang ka-focus along kesung keboi ta do-i, ta puvoiphit tame ke-un-an abangke neli chesongpo lapen charsilun pensi, la academic ahin abang ne un-an focus pon-i aphansi, charja pon-i aphansi neli batai. Thank you. Thank you. Pini Vosik niphai 29 arni adap porphai 10 apor Nilip APHLC asong japo atum pen APHLC rapchunbang Bernard Bey ahem along chingrumsi pherangke amei kepha birta nangle. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Dokhora Bey arong along Nilip APHLC committee ahin pen kedamtang social media chatai lapen Karbi Anglong Live News Channel along keklang APHLC asong japo BJP along kachingbedunpo alamthe aputhak pherangke amei pen lamklar piponthu. Alanglitum pen kejongpon ke Matthew Tokbi lapen Ari Sangho atum APHLC pen BJP along kachepa-okdun puke ahok kali. Matthew Tokbi ke APHLC asong along ke hako mentune penta APHLC achunbang ta kali lapen APHLC asong along sai klemrappet puke chetheklongle lang pusi pherangke amei pen APHLC Nilip aro adun meiphu Bernard Bey, chunbang Hundor Tokbi lapen Youth Wing Nilip aro achunbang Darwin Teron atum pen jongpon. Panjan right wing PS lapen left wing PS atum pen kethanpon ateng ke Matthew Tokbi ke nelitum Panjan APHLC along ke leadership along ta ave, members along ta ave. Matthew Tokbi ke hako mentune penta BJP pusi jongpon. Lapen Ari Sangho Ronjit Terang ke Chennai kachongdat loksi ningkan throklo hem amatsi dode. Tangte lake APHLC asong japo putang pupo ma mate BJP lo. Lasi BJP along kachepa-okdunpo alam ke ahok kali. Lake bang athu pensi karnupo asonsi local MAC Pobitro Rongpi tong CEM Doctor Tuliram Ronghang athengno bidi kanglim keklemdam pen ale kacho-endam ma pusi pherangke amei along pen jongpon. Pini labangso achatai along pen sitame kadokave aphan sitame kepachini klardak pen pachini aphansi nelitum labangso angdeng enpon nangkoklo. Lapen ke alangli president, Panjan president pen sitame, ongmu pen sitame thanlo, Ronjit Terang pu ke alangli ningkan pho throk hem amatsi dode. Ha Hyderabad along security akam lohi choklemdun pu. Lasi ladak ke CEM aphan ta pamanghulo, MAC, pini bidi kanglim, non election aphrang bidi kanglim pen tong alang kemathalo ne, ipon ne chinipon pedelo labang ke manghu kronglo. Lasi lahai alam abang ke mo alangli ke haladak a PS ta isi avelo pusi president pensi la lamthe abang ke kadokave abang ke klardak pen. Nelitum along pen abang ke alangli ke halabangso arni pen masi alangli ke nelitum along pen abang ke damjuilo lapen nelitum along abang ke amen aman ta non puan arni anta dak abang ke avedet khayang. Lapen kedamtang Nilip arat lapen Karbi Anglong arat sitame labang ke manghu nangnelo. Dak nelitum Nilip along sitame alangliphan ke kedamtang ha MLA election ahut, MAC election ahut aphrang ta sitame alangli ke BJP alongsi pa-okdun-etlo. Lasi nelitum ta manghu thuhaklo. Patumi apor nelitum pen pedap apor an nelitum kethekdam long abang ke Karbi Anglong, Team Karbi Anglong kacharipon akehai Tuliram Ronghang akehai CEM aphan sitame kapamanghu asai si klemronglo pusi nelitum mathadamlo. Athe ke dak Nilip constituency along a MAC Pobitro Rongpi abang lapuson asai angdeng anta klempondet. lo. Atheke pi apotlo ma pulo tangte alangli kapachobai abidi kethekthe-ong abangke alangliphan ke kedamtang alangli methang alongsi labangso Matthew Tokbi lapen Ronjit Terang pu atum aphan ke alangli BJP along kepachepa-ok pontang abangphu aphansi puthot Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang athengno ponsi BJP amonit APHLC along keklem abang pusi pachekrongsi APHLC atumsi pu BJP along nangpachepa-okdun puke lake kepachobai thektik alam lo lake. Dana PS pen alangli CC along klem barim pu pen amen en pen akehai Doctor Tuliram Ronghang along ari chirung damlo, lasi laso alam aputhak si neli asapso alam klar kiki mate kethan damji aphansi neli langno arjaplo. Lasi Matthews Tokbi lapu ke alanglitum nelitum Bamjan PS right wing along abangke nelitum along abangke arpu kali, members anta ave. Lapen hala Ronjit Terang pu abangphu alangli kacharni pon ajirpo abangphu sitame alangli Hyderabad security kedo ningkan pho ne ningkan throk ne alangli chongda dam dokoklo, lasi non ekedin kevang ek der hopta si alangli vangchotlang. Lasi alangli abangke alangli Tuliram aphan mate Pobitro alanglitum aphan, Tuliram aphan kepapanghu damji aphansi alanglitum kam klemsi alanglitum bar APHLC amen en pensi alangli BJP along chepa-ok damlo. Neli men Darwin Teron, lapen neli APHLC Nilip Youth Wings General Secretary lo, lasi itum dak pen itum media along theklonglo, Matthew Tokbi. Alangli APHLC Nilip General Secretary pu amen pen alangli CEM along ari kechirung dam. Lake manghumeme alam. Athe BJP, alangli BJP theklor si BJP along chepa-okdun pu abangke labangke sar palamthe asonsi athu pen a-ok karmu asonlo. Lasi si Pobitro Rongpi alangli CEM along ali kecho-en damji aphansi laso akam ke keklem pusi nelitum jongdam. Athe CEM alangliphan kepamanghuji aphansi alanglitum keklem. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Nambar Adarso arong along Swasthya Seva Abhiyan amen pen special health camp Thong Nokbe English High School along kebipon abirta nangle. Vosik niphai 29 arni Bokajan Subdivision angkang along Karbi Anglong District Health Society lapen Bokajan Block atum pen chepaterpi ponsi akejoi pen se kelang asai padolo. Labangso along akejoi pen se kelang ponji along Sarupathar MAC akehaipi Kadom Terangpi arideng pen ingpu pon pen se kelang asai cheng ponlo. Laso along MAC akehaipi Kadom Terangpi, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Thong Nokbe English High School Headmaster Bordili Terang, KSA meiphu Jameson Timung, lapen rong asar kethe keding atum chetongdun. Pini se kelang pon along Doctor Debraj Deuri, Doctor Anando Kathar, Doctor Bapu Singh Tokbi, lapen kaprek a-doctor atum pensi se lang ponlo. Sarupathar ahavar arong along kedo prekjam arong arat atum aphan amek kachecharche akeso, oso chopathe atum aphan malaria keso pen danglok prekjam akeso setame doctor atum langpon. Medical camp kedeng pon aputhak thantha thithini. To tangte nanglitum press media korte atum aphan aphrangsi nangtum aphan akero pilo, pini nangtum dak labangso health mela along nangtum ta nangkahumri pusi nelitum, nanglitum aphan akero pipa pilo aphrangsi abangke. Lahelo pini dak health mela kebi abangke lapuson helo, rong atok along bikhekkoi nelitum Karbi atum abangke rong along kedo Karbi atum bikhekkoi asapso keso pusitame hospital kedam latum kapangkrevi lapuson ta dodo. Lasi lapuson mathasi dak medical department ahin pen dak Bokajan block pen pini dak nelitum Thong Nokbe High School alongsi labangso health mela biponlo. Labangso a-health mela kebi atheke lahelo. Rong arlo, rong atok along kesodet atum aphan akejoi pen keso kelangji aphan lapen joike pen dak kadokave avarsai kipi aphansi mathasi labangso health mela dak biponlo. Lasi pini labangso health mela along tame dak department, penang an department atum do, dak abang amek lapen ano lapen angho ason akeso atum aphan kelang, lapen ke arloso osomar atum aphan akeso kelang, lapen child specialist atum ta do, lapen ke medicine doctor atum ta dak do, lapen labangso mela abang ke nelitum ning theparpiklo, kadokave rong atok ano pen kevang atum mesen pen dak keso chelang pon longpo pusi ningkelo, lapen ke nelitum dak Bokajan kadokave a-block lapen kadokave doctor atum aphan an tame pini dak nangchetongdun pusi nelitum amen pen akero piparpiklo. Lahelo pini dak bithektoi health mela. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta mo ington-ik sinang. Hey, it's Erin Gibney, and I'm here to talk about Vin's Record. Vin's Record offers an extensive list of services like music distribution and music licensing for both artistic and commercial clients. Cassie Ashton, I'm so excited to finally be a part of this app. Hi, this is Melanie from Nashville, and if you're an artist like me, then you've come to the right place. Vin's Records works with the limited independent artists, labels, and music production. It is a Northeast Indian Asian-based music records, and they provide a wide range of services, from music publishing to music promotion. They also build up particular social media, professional accounts for the label or music production to help you grow on the market. They have over 100 digital streaming platforms in China and South Korea, and more than 80 Western digital streaming platforms like Spotify, Amazon Music, Apple Music, Resso, and so much more. They also protect your music from third party and license your music for a lifetime. They give a custom plan or they charge yearly fees and allow you to release unlimited music. And yes, no music is taken down once they're sent to the stores. It's for a lifetime. So start earning revenue from the stores and start getting paid for a lifetime. Visit now, www.vinsrecord.com, to sign up for free. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dehen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Pini niphai 29 adap porphai 11 apor malom pen Phuloni constituency keparlo Harmon Club along Karbi Film Society atum pen krungsai amei padopon. Bangso amei along KCS ameiphu Jiten Rongphar pensi mei chepahempupon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Dilip Bey, Monindro Bey, Sarthe Terang, Raju Rongphar, Sabina Teronpi lapen ongdung atum chetongdun. Bangso amei kepado lake Phuloni along ta Karbi Film Society do nangji pu mathasi Karbi Film Society Phuloni aro sengpon. Athe Karbi Lamarjan anat ke Phuloni along pensi kepaklangpon cheng ajoksi dak ta sengpon nangkoklo. Mei along kachethanpon lake akimi productions atum aphan pinnang an atum Karbi Film Society along kachepa-okdun tang atum aphan kepaphrang pon a-production atum aphan certificate sitame piponji pusi chethan pon. Aphan kardom pajir-iklo. Jasemet pet nelitum pini ladak Phuloni ahavar bangso kevang abangke lahelo, Karbi Film Society Central Committee ahin pen kacheparai pon ateng Karbi Anglong arlo lapen anpar sita angtan an sitame atok anu mate pirthe adang Karbi alamarjan labangso kepachethangdunji, Karbi apindeng sumpot lapen Karbi a-culture ansose pirthe adang along kepachethangdunji aphansi labangso kabor-i pon ajoinesi pini ladak Phuloni ahavar along sitame nelitum Karbi Film Society pu ladak keseng ponlo. Jasemet ke lahelo isi aru asonlo labangke, lason thakthaksi nelitum Karbi Anglong along ahomosti tin mate ahavar tin sitame nelitum labangso seng pon bomlo lapen seng pon patang-etji lalo. Jasemet isi akemang ponthu abangke lahelo Karbi Anglong atok anu kedo la artist atum aphan, lun kelun atum aphan, kecheparjan abangphu bangphi atum aphan lahai hui pen nelitum chingki chethan long lapen chingrum-et pen isivet a-platform along nelitum labangso dorapet pen keklem thekji, Karbi akhei aphan, Karbi a-culture aphan, Karbi apindeng sumpot ansose pirthe adang along kepachethang pon thekji aphan eklaivet pen klem ponsi paphrang ponji pu laso kamatha ponsi pini nelitum labangso asai angdeng abangke deng pon bomsi klem pon bomlo. Lasi ephrang kevangjilang sitame nelitum kaprek kaprek asai sitame nelitum deng ponji, la ingdeng phokep mate Sertalin Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ningkan phokep kechok Sertalin ketalon amen pen nelitum la Karbi Film Society pen sitame Karbi Anglong adang atok anu sima sitame kepachethang amo sitame nelitum deng ponji, sosong thang angdeng, asai angdeng tin nelitum KCS pen cherapsi, KCS pen bidi sore nelitum chepachoisi, asitin sitame nelitum klem ponji, labangso audition mate kangvai ta nelitum pado ponji, lapen kehai abangphu aphan ke nelitum ahin pen la cash mate tangka anong-e trophy certificate tame nelitum pajir ponji. Lasi nangtum media ahin pen ba media a-side ba media through di pen nelitum Karbi Film Society choningrilo, Karbi Anglong atok anu akorte ingjir mate angtan akorte ingjir atum an sitame labangso nelitum la Film Society pen kedeng ponji karaoke labangso competition along kadokave ta nanglitum nangcherapdunpo lapen nangchepatedunpo pusi nelitum choningrilo. Arta ta nelitum piji ningkan krepho pen ningkan thomkep ra pho an arta atum aphan, lapen isi angdeng abang dothukok tahai, mane la ningkan thomkep ra pho pen abat lapuson arta loisi nelitum labangso kechepate abang pado ponji lalo. Lasi nangtum aphan choningrilo, nangtum bangso nangtum media a-through di pen kadokave aphan sitame bangso abang pachethang ponpo pusi choningrilo. Tangte labangso kachepate along rule and regulation ason pi pon do ma? O, labang ke doji. Dun bek nangji pu ma, ma doji. Kaprek kaprek. Doji, labangso kachepate ahut aron atang mate terms and condition labangso abangke nelitum tokjir pen mo nanglitum a-through di sitame labangso abang pachethang pon longji, lapen nelitum laso form doji isi, laso entry form along sitame nelitum kadokave dak aron atang ta toklapji. Mo halaso ahut nangtum dak pen sitame lang pon longpo. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.